Ebasari yakwanwa iga, Aba MCA 13 ebaimogete bakarika rirobe gochia Nairobi gochia COB, batenenire ebasari eyio. Bono ngokumia ng'aki inki moganeti nkore? Abana mbagende esukuru, tosieke nyagitari, rende mogonte ng'a nyamontageti, inche ng'imoke mbatigere moibe. Abanto baito nabo motagete ng'ende abanto aba baibe. Abanto baminto abanto aba nkobamureka nde. Mogwancha mbamureke? Naende nkobamureka bwoba botakoreti ki? Botaiyo. Omwana tari koiborwa omokokwa? Mosae tari gokwa? Mogaka tari gokwa? Inche ngotenena. Tokora akaunti eye nense ekore omonto omwoba. Ntete kobashwa abanto bane, tinkorera esegi, tari segi y'amanyinga tokorwana, nesegi y'emeika emebe, ngosaba ki abapastor more iga iga, motoinyore, motosaberane. That's my prayer. Ng'a ebasari nabangire, nabwenerete koa ewiki eye, barikire ng'a budget eyio ntwaeteti, COB etenene. Gaki twatebire naende bonsi pi ekiagera barikire, barikire, ntoche tobaire tobaborie ase rigori riabo ng'a gose ngwakanete, besa nchikora ki? Nchichicha. Tebia abanto bao.